El sol nacía sobre las ruinas de lo que alguna vez fue una ciudad viva. Las primeras luces se filtraban entre columnas quebradas, muros perforados por la metralla, casas sin techos que parecían mirar al cielo en un grito silencioso. El viento, cargado de polvo y ceniza, barría las calles vacías como un lamento interminable. Clara caminaba descalza sobre las piedras calientes. Cada paso levantaba pequeñas nubes de arena rojiza, cada paso le recordaba que estaba sola. Sus ojos, grandes y oscuros como pozos de noche, buscaban entre los restos algún signo de vida, algún eco que le confirmara que no todo se había perdido. La ciudad no tenía nombre. O quizás lo había olvidado. Las placas de las calles yacían partidas en dos, las letras cubiertas por el hollín de tantas noches de fuego. Las ventanas rotas de los edificios parecían ojos vacíos, testigos mudos de un pasado que se desvanecía con cada amanecer. A lo lejos, las dunas del desierto avanzaban como un ejército paciente, cubriendo lo que quedaba de los muros antiguos, de los patios donde antes jugaban los niños, de los mercados que olían a especias y pan recién hecho. Ahora, solo quedaba el olor amargo del humo viejo, de la piedra quemada, del miedo que se había quedado impregnado en los rincones. Clara apretaba entre sus dedos un pedazo de tela deshilachada. ¿Era azul, o había sido? Era lo único que guardaba de Lucía, su hermana. Lucía, la pequeña, la que cantaba a la luna desde la ventana cuando la guerra aún era un rumor lejano. Lucía, la que corría descalza por los patios, trenzando flores secas en su cabello negro. Un día todo había cambiado. Un día las bombas habían caído como lluvia cruel. Un día el mundo había callado. Clara recordaba el instante. El estruendo que partió la noche en dos. El suelo temblando bajo sus pies. El grito de su madre, el silencio de su padre, el abrazo desesperado a Lucía mientras la casa se derrumbaba alrededor. Y luego, nada. Polvo. Oscuridad. Soledad. Desde entonces, Clara vagaba entre las ruinas, día tras día, buscando un rastro, una señal, un milagro. El sol seguía subiendo, dorando las piedras, quemando la piel. Pero Clara no sentía el calor. Su corazón estaba frío. Su mirada perdida. Solo la mantenía en pie la promesa que se había hecho, encontrar a Lucía, viva o muerta. El viento trajo consigo un sonido. Lejano, débil, como un eco de lo que fue. Clara se detuvo. Cerró los ojos. Escuchó. ¿Era una voz? ¿Un canto? ¿Un susurro del pasado? Abrió los ojos y vio algo que la hizo contener el aliento. En medio de una calle partida, sobre el polvo y las piedras, algo brillaba. Un pequeño objeto reflejaba la luz del sol. Clara corrió hacia él. Su corazón latía con fuerza, como no lo había hecho en semanas. Se agachó y recogió el objeto, una pulsera de cuentas azules y blancas. La misma que Lucía llevaba el día en que todo se vino abajo. Las lágrimas llenaron sus ojos por primera vez en mucho tiempo. El silencio de la ciudad parecía menos pesado, menos cruel. Clara apretó la pulsera contra su pecho y susurró. Te encontraré. Lo juro. El mundo había callado. Pero Clara había encontrado un hilo de esperanza entre las ruinas. El sol caía lento, como cansado de iluminar tanta ruina. Las sombras crecían, alargándose entre las paredes rotas, cubriendo de gris las piedras, los hierros retorcidos, los restos de lo que un día fue hogar. Clara caminaba despacio, con la pulsera de Lucía entre sus dedos, como si aquel hilo de cuentas pudiera guiarla en la oscuridad que venía. El aire estaba quieto. Ni el viento osaba romper el silencio que cubría la ciudad como un sudario. Pero Clara sentía algo. Era un presentimiento, un temblor leve en el pecho, una certeza que no sabía de dónde venía. Lucía había estado allí. Pasó frente a lo que había sido una escuela. Las paredes, manchadas de humo, todavía guardaban dibujos a carbón de manos pequeñas, números torcidos, un sol sonriente que se asomaba en una esquina rota. Clara rozó con sus dedos las marcas. Era como tocar un fantasma. El hambre empezaba a dolerle. No recordaba cuándo había comido por última vez. Pero el hambre era un ruido lejano, comparado con el grito mudo de su corazón, encuéntrala. Las calles se estrechaban. Las ruinas formaban laberintos de piedra y sombra. A cada paso, Clara creía oír algo, el roce de un pie, un suspiro en el aire, un eco de voz. Se detenía. Miraba. Esperaba. Pero solo estaba el silencio, ese viejo compañero que nunca la abandonaba. El polvo se pegaba a su piel sudada. El sol se ocultaba tras los escombros, y el cielo comenzaba a teñirse de rojo, como si sangrara por las heridas de la tierra. Entonces lo vio.
En el suelo, entre dos grandes bloques de cemento caído, había algo que no pertenecía al paisaje roto: huellas. Pequeñas, desordenadas, como de pies descalzos que habían corrido, tropezado, seguido adelante. Clara se agachó. Tocó el polvo, como buscando el calor de esos pasos. Las lágrimas volvieron a llenar sus ojos. Lucía. Solo podían ser de ella. La noche empezaba a caer. Las sombras se hacían más densas. Pero Clara ya no tenía miedo. El miedo era el precio por la esperanza. Y esa esperanza ardía ahora en su pecho como una lámpara encendida. Siguió las huellas. Pasó bajo un arco medio destruido, cruzó patios llenos de escombros, subió colinas de piedras rotas. A lo lejos, el ulular de un búho, el canto lejano de un chacal. La ciudad muerta respiraba en murmullos que solo los valientes escuchaban. El camino la llevó hasta lo que había sido un mercado. Restos de toldos rotos colgaban como jirones de un tiempo perdido. Los puestos estaban vacíos, las cestas rotas, las mesas partidas. Pero en un rincón, junto a una fuente seca, había un cuenco de barro, y dentro, un poco de agua. Alguien había estado allí. Clara cayó de rodillas. Sus manos temblorosas tocaron el cuenco. Estaba frío, pero el agua aún tenía el brillo de lo reciente. Bebió despacio, sintiendo la vida regresar a sus labios resecos. Y entonces lloró, porque ese pequeño regalo, ese puñado de agua, era la prueba de que no estaba sola. La luna asomaba sobre la ciudad, pálida y cansada. Clara se acurrucó entre dos muros rotos y abrazó la pulsera de Lucía. La noche sería larga, pero la luz dentro de ella seguiría ardiendo. Mañana, seguiría las huellas. Mañana, el silencio sería menos pesado. Mañana, encontraría a su hermana. La noche se había adueñado de la ciudad, y con ella, el frío. Un frío que no venía solo del aire, sino de las piedras, de las calles, de las casas vacías que parecían exhalar soledad. El cielo era un mar oscuro sin estrellas, ni siquiera la luna se atrevía a asomarse sobre las ruinas. Clara avanzaba entre los escombros, guiada solo por la fe ciega de que Lucía estaba cerca. Sus pies descalzos sangraban, pero ella no lo sentía. Cada paso era un eco de su promesa: encontrarte, encontrarte, encontrarte. El viento arrastraba cenizas, polvo, papeles rotos, jirones de telas que colgaban de los hierros como banderas rendidas. Y entre todo aquello, algo brilló. Un punto de luz temblorosa. Un hilo de oro en la oscuridad. Clara se detuvo. Cerró los ojos un instante, como temiendo que fuera un espejismo. Cuando los abrió, la luz seguía allí. Se acercó, sorteando piedras, vigas caídas, puertas rotas. La luz venía de un rincón protegido entre dos muros derrumbados. Allí, sobre un trozo de madera, ardía una vela. Pequeña. Solitaria. La llama danzaba al ritmo del viento, pero no se apagaba. Clara la miró como quien mira un milagro. El calor de la vela parecía llenar el aire, como si esa pequeña chispa pudiera devolverle el alma a la noche. Junto a la vela, había un pedazo de tela doblada, limpio pese al polvo que lo rodeaba. Y sobre la tela, un carbón gastado, como usado por manos pequeñas. En la pared, junto al fuego, un nombre: Lucía. Clara cayó de rodillas. Las lágrimas rodaron sin que ella pudiera detenerlas. La mano temblorosa rozó las letras escritas con trazo infantil. Allí estaba la prueba. Allí estaba el mensaje. Lucía había estado allí. Lucía había encendido esa vela. El corazón de Clara latía con fuerza, como si quisiera saltar de su pecho y correr tras su hermana. Pero la noche era espesa, y el cuerpo le pedía tregua. Se acurrucó junto a la vela, cubriéndose con el trozo de tela, y cerró los ojos. El silencio era menos pesado al calor de esa llama. El dolor de la soledad se hacía más leve. La vela ardía, y con ella, ardía la esperanza. El amanecer no trajo consuelo. La luz del sol, débil entre las nubes de polvo, caía sobre la ciudad como un juicio. Cada muro roto, cada ventana sin vidrio, cada calle partida, era un espejo del dolor que Clara llevaba dentro. Se levantó del rincón donde había pasado la noche. La vela se había consumido, dejando solo un charco de cera endurecida. Aún podía sentir el calor de la llama en sus dedos, como si esa pequeña luz hubiera dejado una huella en su piel. Clara caminó despacio, los pies heridos entre los escombros. El viento traía consigo el olor de la piedra quemada, de la madera rota, de la guerra. El dolor no era solo físico. Era un peso invisible en sus hombros, un nudo en la garganta, un eco en el pecho. A cada paso, los recuerdos golpeaban,
el rostro de su madre, la risa de su padre, las manos pequeñas de Lucía tomando las suyas al correr. Todo eso se había quedado atrás, sepultado bajo las ruinas. Cruzó lo que había sido una plaza. En el centro, la fuente estaba seca, sus esculturas partidas, sus aguas convertidas en polvo. A un lado, un columpio colgaba de un árbol quemado, balanceándose al ritmo del viento como el fantasma de un tiempo mejor. Clara se detuvo y cerró los ojos. El silencio era tan profundo que podía oír los latidos de su propio corazón. Y en ese silencio, las voces del pasado se mezclaban, las canciones que su madre cantaba al dormirlas, las historias que su abuela contaba a la luz de las estrellas, las promesas que Lucía le había susurrado al oído. El peso del dolor la dobló por un instante. Las lágrimas brotaron, calientes, imparables. Cayó de rodillas sobre la tierra rota y dejó que el llanto la vaciara, que lavara el polvo de su alma. Pero el llanto no era rendición. Era fuerza. Era memoria. Era amor. Clara se levantó. Miró al cielo gris. Y entre las nubes, creyó ver un rayo de sol que se abría paso. No voy a rendirme, susurró. No mientras quede una chispa de luz. Y siguió andando. El sol subía en el cielo, pero sus rayos parecían no calentar. El viento, cargado de polvo, silbaba entre las piedras, como si la ciudad misma intentara hablar. Clara avanzaba sin rumbo fijo, guiada solo por la promesa que latía en su pecho. Lucía. Las calles se volvían más estrechas, los escombros más densos. El silencio era tan espeso que cada paso de Clara sonaba como un trueno. Y entonces, entre las ruinas, escuchó algo que la hizo detenerse. Una voz. Al principio pensó que era el viento jugando con su mente. Pero la voz volvió, un murmullo grave, un eco que parecía surgir de las piedras mismas. Clara se giró y lo vio. Sentado sobre un bloque de mármol caído, estaba un hombre viejo. Su ropa era un mosaico de harapos, su barba tan larga y blanca como las nubes rotas que cruzaban el cielo. Sus ojos, oscuros y profundos, miraban más allá de las ruinas, como si vieran un tiempo que ya no existía. «Te esperaba», dijo el anciano, con voz de eco. «Sabía que vendrías». Clara se quedó inmóvil. ¿Quién era aquel hombre? ¿Un loco? ¿Un sabio? ¿Un fantasma? ¿Quién es usted?, preguntó al fin, su voz temblando como la llama de la vela. El viejo sonrió, una sonrisa que parecía hecha de polvo y sol. Alguien que recuerda. Alguien que escucha lo que la ciudad calla. Clara se acercó, cautelosa. El viejo extendió una mano huesuda y en su palma mostró un pequeño amuleto de metal, oxidado por el tiempo, un círculo con un sol grabado en su centro. «Esto es para ti», dijo. «Para que no olvides que incluso en las noches más largas, el sol siempre regresa». Clara tomó el amuleto con manos temblorosas. El metal estaba frío, pero al tocarlo sintió un calor suave, como si el objeto guardara el fuego de un tiempo anterior al dolor. «¿Ha visto a una niña?», susurró. «Mi hermana. Pequeña, de ojos oscuros, con una pulsera azul». El anciano cerró los ojos. «He oído su risa en el viento. He visto sus pasos entre las ruinas. Busca la luz. La encontrarás donde el silencio es más profundo». Y sin más, se levantó y se perdió entre las sombras de un callejón, como si fuera parte de las ruinas, como si nunca hubiera estado allí. Clara quedó sola otra vez, con el amuleto en la mano, el eco de las palabras del anciano en el alma y una nueva certeza en el corazón: el camino aún no había terminado. Y el sol, aunque herido, seguía brillando. La ciudad quedaba atrás, como un recuerdo doloroso que aún ardía en la memoria. Clara caminaba ahora por un sendero apenas visible, marcado por el paso del tiempo y el abandono. A cada lado del camino, los restos de muros antiguos daban paso a troncos retorcidos, a árboles que, pese al polvo y al fuego, se mantenían en pie como testigos mudos del desastre. El aire cambiaba. Ya no olía solo a piedra quemada y ceniza. Ahora traía consigo el aroma tenue de la tierra húmeda, de las hojas secas, de la vida que, en silencio, se negaba a morir. Clara se detuvo al borde del bosque. Lo miró como quien contempla un reino olvidado. Las ramas entrelazadas formaban un techo de sombras, el viento susurraba entre las hojas como un canto lejano. Era el bosque dormido. Así lo llamaban en las historias que su madre contaba, en aquellas noches antes de la guerra, cuando Lucía se acurrucaba junto a ella y escuchaba con ojos asombrados. Un bosque donde, decían, los sueños iban a descansar. Clara dio el primer paso y el bosque la recibió con un silencio diferente. No el silencio de la muerte, sino el de los secretos guardados,
el de los misterios que esperan ser descubiertos. Las ramas crujían bajo sus pies. El sol apenas lograba colarse entre el espesor, dibujando figuras cambiantes en el suelo. A cada paso, Clara sentía que el bosque respiraba, que la observaba, que la guiaba. El camino se volvía más difícil. Raíces que emergían como serpientes, piedras cubiertas de musgo, troncos caídos que bloqueaban el paso. Pero Clara no se detenía. Sus ojos buscaban entre las sombras un rastro, un signo, una señal. Y entonces lo vio. En un claro pequeño, bañado por un rayo de sol que se abría paso entre las copas de los árboles, había un lazo de tela atado a una rama. Azul. Desgastado, pero azul. El corazón de Clara se desbordó. Corrió hacia el lazo, lo tomó entre sus dedos y lo llevó a sus labios. Lucía había pasado por allí. Lucía seguía viva. El bosque dormido, guardaba los pasos de su hermana. Y ahora, también guardaba la promesa renovada de Clara, no detenerse, no rendirse, seguir hasta encontrar la luz que buscaba entre el silencio y el dolor. El bosque dormía. Pero dentro de Clara, algo despertaba. La noche comenzaba a caer sobre el bosque, tiñendo el cielo de un azul profundo y encendiendo las primeras estrellas, tímidas entre los jirones de nube. Clara seguía el sendero invisible que los árboles parecían abrir a su paso. Sus pies dolían, sus fuerzas flaqueaban, pero en su pecho ardía una llama que no se apagaba, la certeza de que Lucía la esperaba. El aire era fresco. Olía a madera, a tierra mojada, a hojas que crujían bajo el peso de siglos. El bosque parecía un templo antiguo, y Clara, una peregrina que buscaba el milagro de reencontrar a su hermana. A lo lejos, entre las sombras, un punto de luz parpadeó. Pequeño, solitario, como un faro en medio de la oscuridad. Clara se detuvo, contuvo el aliento. La luz estaba allí, esperando. Avanzó, lenta, temerosa de que la luz se desvaneciera como un sueño. Pero no. La luz crecía a medida que se acercaba, cálida, acogedora. Llegó a un claro donde el suelo estaba limpio de escombros y las piedras formaban un pequeño círculo. En el centro, sobre una roca lisa, una vieja lámpara de aceite ardía, protegida del viento por un círculo de ramas entrelazadas. La llama no era grande, pero iluminaba el claro con un resplandor dorado que hacía brillar las hojas, las piedras, el rostro cansado de Clara. Junto a la lámpara, había un trozo de tela doblada. Clara lo tomó y lo reconoció, era el pañuelo de Lucía, el que siempre llevaba atado a la muñeca. Las lágrimas brotaron, dulces, aliviadas. Lucía había estado allí. Lucía había encendido esa lámpara. Clara se sentó junto a la luz, abrazando el pañuelo, y por primera vez en mucho tiempo, sintió que el bosque la protegía, que la noche no era enemiga. La lámpara ardía. Y con ella, ardía la esperanza. La noche avanzaba, y el bosque parecía aún más profundo, más antiguo. Clara permanecía junto a la lámpara, dejando que la luz bañara su rostro, dejando que el calor le devolviera fuerzas. Entonces lo escuchó. El viento comenzó a soplar suave entre los árboles, como un murmullo, como un canto. Un sonido que no era solo aire, sino algo más, un mensaje, un recuerdo, una promesa. Clara cerró los ojos y dejó que el viento hablara. Le parecía oír su nombre, susurrado en una lengua que solo el corazón entendía. Clara. Era la voz de Lucía. Dulce, ligera como un hilo de agua en la piedra. El viento jugaba entre las ramas, hacía crujir las hojas, levantaba el polvo del camino. Y en ese canto, Clara escuchaba fragmentos del pasado, las risas compartidas, los secretos contados a la luz de la luna, los sueños que alguna vez tejieron juntas. El bosque entero parecía un gran instrumento afinado por la memoria. Cada hoja, cada rama, cada piedra formaba parte de esa melodía que solo Clara podía oír. Abrió los ojos y vio cómo la llama de la lámpara bailaba al ritmo del viento, pero no se apagaba. La luz y el canto se entrelazaban, como si fueran uno solo. Clara se puso de pie. Sus pies desnudos sintieron la tierra fría, el pulso vivo del bosque bajo sus plantas. El viento soplaba ahora con más fuerza, marcando un rumbo, empujándola hacia adelante, guiándola como un hilo invisible. «Te sigo, Lucía», susurró Clara, y dio el primer paso hacia la oscuridad iluminada por la lámpara y por el canto del viento. El bosque se abría a su paso. El canto la envolvía. Y en su pecho, la esperanza ardía más viva que nunca. La noche se iba desgastando lentamente, como un manto oscuro que el viento deshilachaba al pasar. El bosque respiraba en susurros,
y el canto del viento seguía guiando los pasos de Clara, que avanzaba como en un sueño, como en un rito sagrado. De pronto, los árboles comenzaron a abrirse, las sombras a ceder, y la oscuridad se quebró como un cristal ante la luz del primer sol. Clara llegó a un claro, un espacio escondido entre el laberinto de troncos, un lugar donde el bosque parecía guardar su mayor secreto. El claro estaba bañado por la luz dorada del amanecer. El suelo, cubierto de musgo y pequeñas flores silvestres que se abrían tímidas, como si despertaran de un largo letargo. Entre las piedras brotaban tallos verdes, frágiles pero obstinados, señal de que la vida, pese a todo, encontraba siempre un camino. Clara se detuvo, sobrecogida. Allí, el silencio no era pesado. Era un silencio lleno de promesas, un silencio que hablaba de renacimiento. Y entonces lo vio. En una rama baja de un roble joven, colgaba un pañuelo azul. El mismo color, la misma tela que Lucía llevaba aquella noche en que el mundo se derrumbó. El viento lo hacía danzar suavemente, como una señal, como un saludo. Las lágrimas corrieron por las mejillas de Clara. Sus manos temblorosas tomaron el pañuelo y lo apretaron contra su rostro. Lucía había estado allí. Lucía había dejado ese mensaje. El claro secreto no era solo un lugar. Era un símbolo. Era la prueba de que aún había luz entre las sombras, de que el amor podía florecer incluso entre las ruinas. Clara se arrodilló sobre la hierba fresca, sintiendo por primera vez en mucho tiempo la caricia de la tierra viva bajo sus manos. «Voy a encontrarte, Lucía», susurró. «Lo juro por este sol, por este bosque, por esta flor que nace entre las piedras». El viento, cómplice, llevó su promesa hacia lo alto, hacia las ramas, hacia el cielo que comenzaba a teñirse de azul limpio. El claro secreto quedaba atrás, pero la luz que allí había encontrado seguía encendida en el corazón de Clara. El bosque la recibía de nuevo en su abrazo de sombras, mientras las nubes comenzaban a cubrir el cielo y el aire se volvía denso, cargado de presagios. El viento, antes suave, empezó a soplar con más fuerza. Las ramas se agitaban, las hojas volaban como pájaros asustados. El canto del bosque cambiaba, ahora era un lamento, un aviso, una llamada a la valentía. Clara apretaba el pañuelo azul contra su pecho, como un amuleto, como un escudo contra la tempestad que se avecinaba. El primer trueno rompió el silencio. El cielo, que momentos antes había sido un techo de esperanza, se oscureció como un velo de duelo. Las primeras gotas de lluvia comenzaron a caer, frías, pesadas, mezclándose con las lágrimas que ya corrían por el rostro de Clara. La tormenta desató su furia. La lluvia golpeaba la tierra, el viento gemía entre los árboles, el bosque parecía un mar de sombras enloquecidas. Clara buscó refugio bajo un gran roble. Allí, entre la luz de los relámpagos y la sombra profunda de las raíces, comprendió que aquella tormenta no era solo del cielo. Era la tormenta de su propia alma, el miedo, la duda, la soledad. Pero entonces recordó la lámpara encendida, el canto del viento, el claro secreto. Recordó que incluso en la noche más oscura, la luz existe. Se puso de pie, bajo la lluvia que la empapaba, bajo los truenos que hacían temblar la tierra. Sus ojos se alzaron al cielo, y gritó el nombre de su hermana. Lucía. La tormenta pareció detenerse un instante, como si escuchara. Y en ese instante, un rayo de luz se abrió paso entre las nubes, iluminando el camino frente a Clara, mostrando un sendero que se adentraba aún más en el bosque. Entre la luz y la sombra, Clara eligió la luz. Y dio el primer paso hacia ella. El sendero iluminado por el rayo de sol se extendía frente a Clara como una promesa. El bosque, aún húmedo por la tormenta, respiraba un aire nuevo, más limpio, como si también él hubiese sido purificado por la lluvia. Cada paso de Clara era un paso hacia el pasado y el futuro al mismo tiempo. Entre las raíces mojadas, entre las piedras cubiertas de musgo, encontraba fragmentos de memoria, una muñeca rota entre las hojas, un lazo rojo enganchado en un arbusto, huellas pequeñas marcadas en el barro fresco. El viento había dejado de ser un lamento. Ahora era un canto suave, como una canción de cuna. El sendero la llevó hasta el borde del bosque. Allí, donde la arboleda se abría, comenzaba un valle cubierto de flores silvestres. Flores que habían crecido entre ruinas de piedra, entre los restos de una aldea que el tiempo y la guerra habían querido borrar, pero que la naturaleza había reclamado como suya. Y en el centro del valle, de pie entre las flores, estaba ella. Lucía. Su figura pequeña, su cabello negro desordenado por el viento, sus ojos grandes llenos de asombro y luz. Clara se quedó sin aliento. Las lágrimas llenaron sus ojos,
pero esta vez eran lágrimas dulces, de alivio, de gratitud. Corrió hacia Lucía, y la niña abrió los brazos, riendo, dejando que el sol dorara su rostro. El abrazo que siguió fue el abrazo que detuvo el tiempo, el que cerró las heridas, el que sanó el dolor. Juntas cayeron de rodillas entre las flores, y Clara susurró: te busqué en cada sombra, en cada canto del viento, en cada ruina. Y aquí estabas, en la luz. Lucía asintió, con esa sabiduría que solo los niños y los corazones puros tienen. El valle florecía a su alrededor. El sol brillaba alto. Y el recuerdo de lo perdido se convirtió en fuerza para lo que vendría. Entre el silencio y el dolor, Clara había encontrado la luz. Y esa luz ahora ardía en ellas dos, y en cada flor que crecía entre las ruinas.